Purna yam thuna hospital duda yaurai. Leiriba room duda changlakpaga ure Thoibi phamung machi duda tasin duna leibadu. Kapsu kapli mamitsu amuk makhutna khumjili. Purna thongjinda leplaga second amani yengna tawpham khangda mamai du makhutna pulap nan tharaga haifet onthokduna sor hondoi aduga changsilakle. Purna Thoibi gi mananganda tapna nan thabiraduna sonthangnana sur tatli tauraba naushum isai manba makhak ngangli. Thawan lakta koi shira ning thau turel lat sira macha morambi lau shira hai bong charo pambara malang dolai tong duna sajit thaba laurusi ithaki tong duna khudok yairubi thirusi